tam kafadan. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Tam kafadan. Kafa avcısı. Kas koruması. Tam kafadan. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kas koruması. Kafa avcısı. Tam kafadan. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Tam kafadan. Kafa avcısı. Tam kafadan. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Thank you.
Tam kafadan. Kafa avcısı. Tam kafadan. Tam kafadan. Kafa avcısı. Kırmızı takım kazandı.